Maling ayam. Oi, manga kalian? Oh, Bang. Pak. Manga siko? Ndak ado, Bang. Hah? Manolong Dais cari tarompa. Mancari tarompa, mancari tarompa lah. Can lima tarompa ka masuak dalam tu. Iyo, Bang. Hah? Tarompa ilang. Kalian ka maling ayam ndak? Indak, Bang. Hah? Indak, ndak ado, Bang. Macam-macam kalian, ado kato pemuda di kampuang kini ko. Iyo, Bang, iyo, Bang. Karua se kalian ko. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ai. Adi, iyo, Bang. Kau nan ketek ko mano lah ko? Sakik, Bang. Ndak, aduh, Bang. Aduh, Bang. Kocek lah ya? Awak. Kocek lah ya? Alah, awak. Kocek lah ya? Alah, awak. Kocek lah ya? Jan karajo kalian karua se ko. Ketua pemuda tu ko. Iyo, Bang. Ado manusia kalian di kampuang ko. Cabut, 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 cabut. Apo, Pak RT? Eh, ko baa kacamato? Ai, ko kacamato ko manggaya nom tiko, Pak RT, ndak bisa lo Pak RT manggaduah doh. Kalau yang lain tantu dia kati Pak RT. Tapi kalau nan kacamato ko manggaya nom tiko, Pak RT. Ah, jadilah. Kalau masalah kacamato, bialah. Ndak masalah, jadi. Ari, ari. Kini ko lah. Sinan kan lah siap jadi ketua pemuda. Aku kacamato ko lah siap, itu bara kindak, aku suka tongko lah. Lah siap kaliliang kampuang ko. Ai. Ah, itu nan paralunyo. Lah, beko kaliliang kampuang awak, asa ado nan mancurigakan, lansuang. Lansuang siko, Pak RT? Ah. Siap? Siap, Pak RT. Ah, kini ko awak olahraga saketek tu. Jadi, Pak RT. Siap. Ko, siap, Pak RT. Badan lah rancak ko. Yo. Cuma tu nyo, ko gapardo namonyo ko. Ah, lotin tu, Pak RT. Gadang parik pado dado. Ah, olahraga saketek tu. Lah, olahraga lah. Dari ma mulai ka, Pak RT? Berdiri tegap. Berdiri tegap dulu. Ah, berdiri tegap. Hadap kiri. Gerak. Hadap kiri lah tu. Ah, den ndak tahu. Pulang baliak namo tu. Ndak tahu den hadap kiri tu. Alah, baso Pak RT hadap kiri tu. Ai, ndak tantu dang lo. Kida, kida, ndak tahu ang kida. Ndak tahu den kida yo suo. Ah, tahu den tu. Wah, kalau hadap kiri tu, Pak RT lain. Baliak lah, baliak, baliak. Baso-baso Indonesia lah, lain pado batuang. Ah, lah. Istirahat tempat. Istirahat di tempat. Santai, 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 model tu, Pak. Oh. Ah, lah. Kini, Pak, kaliliang kampuang lah. Jadi? Siap? Siap, Pak RT. Tegak lah, saketek. Manga model tu, ko paruik, no, ko tegak, tegak. Ah, tu ah. Siap. Ah, lah, lah, lah. Ah. Lah, paniang lah, Pak RT. Sakik kapalo den jadi. Lah, lah, lah. Cabut sajo bawa lah. Ah, jadi. Landik sayang urang ko bang, yo dah. Landik. Yo. Pitih-pitih ndak ado ko, rokok ndak ado dah. Minum ge alun dari pagi dah. Makan bisuak mungkin dah. Di ma jua? Sabawa jua. Kalau main intai lo, juo lah sarang panik lo, preman ko, Bernard. Siap, Bernard. Siap. Maju, Bernard. Tangkok, Pak RT. Maju. Yo. Ko paja-paja. Ka maling ayam. Maling ayam. Oi, manga kalian? Oh, Bang. Pak. Manga siko? Ndak ado, Bang. Hah? Manolong Dais cari tarompa. Mancari tarompa, mancari tarompa lah. Can lima tarompa ka masuak dalam tu. Iyo, Bang. Hah? Tarompa ilang. Kalian ka maling ayam ndak? Indak, Bang. Hah? Indak, ndak ado, Bang. Macam-macam kalian, ado kato pemuda di kampuang kini ko. Iyo, Bang, iyo, Bang. Karua se kalian ko. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ai. Adi, iyo, Bang. Kau nan ketek ko mano lah ko? Sakik, Bang. Ndak, aduh, Bang. Aduh, Bang. Kocek lah ya? Awak. Kocek lah ya? Alah, awak. Kocek lah ya? Alah, awak. Kocek lah ya? Jan karajo kalian karua se ko. Ketua pemuda tu ko. Iyo, Bang. Ado manusia kalian di kampuang ko. Iyo, Bang. Cabut, cabut, cabut kalian. Cabut. Cabut kalian, cabut, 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 cabut lah, cabut lah. Pado nanyo kalian ko lai. Tu ko tu ah. Mati Pak RT tu. Sakik pungguang den. Kan takuik ini. Kingkong tu yo. Rambah-rambah den dah. Baru 3 hari, baru jadi ketua pemuda, alah mangadang jadi kampuang. Kalau sakik paja tu dah. Bahayo tu. Sakik badan ni. Sakik tinju kambiang tu yo. Pulang lah dah. Ndak ado lah, ngopi lah. Ndak, ngopi ayo sapo kamari lah dulu ah. Yo, ngopi lah dulu ah, tanang utak tu. Pitih sajo bali kopi ko. Susah lo, sajo lo. Ha. Ah, lah salasai karajo. Ndak sio-sio den doh manggaji. Wah, tato ko dak ado di dunia ko, Pak RT. Ko tato ah kini ko. Nanti urang minum ado dah. Ni, kopi 2 kali tarik ni. Oh, utang patang alun bayia lai. Utang alun bayia. Aman tu ni, salasai. Beko bayia ni. Tato ko dak ado urang di dunia. Kini ndak perlu, kini ndak banyak cerito. Tato ko Pai minum, wak. Tato ko paling keren minum kopi, wak, lai. Jadi, Pak RT. Tato ko keren di dunia ko, Pak RT. Dak ado doh. Ah, minum kopi, wak, lai. Beko wak bacarito di kadai kopi tu, lamak bacarito. Tu katuju den alah. Ah, be ngopi. Mi, utang patang basaba, aman tu dibayia beko. Bayia beko. Aman tu, Mi. Salasai. Kopi je, wak. Karupuak lado lai dah. Oi, bia, siko lah kalian. Bang. Manga kalian siko? Ngopi, ngopi. Salaman apo? RT. Ah, takkan, takkan, biaso. Ya, ya, minum lah, minum, minum, minum lah. Jadi, jadi. Weh, Bernard, siko duduak, Bernard. Ah, di muko. Ah, tu. Bang Kadai, kopi duo kali sakarek. Lamak kopi, yo. Lah, nan kini itu nyo kampuang ko tolong dijago bana. Yo, jaleh. Ado, ado, ado. Ni, Pak RT. Ngopi lah ko, Pak RT? Ah, santuy. Tapi karajo lah salasai lah. Sini. Ah, salasai. Apo, Pak RT? Lah nampak. Yo. Ako ketua pemuda den nan kini, yo. Tegas, dak model kalian doh mambuek kacau di kampuang ko. Ko a lo ko. Ambiak-ambiak lo limo urang. Ka maliang lo. Ka babayia, ka babayia. Iyo, aku ka babayia. Ado pitih. Lai. Tarang den utang lah. Lai pitih. Lah banyak, lah banyak utang siko. Ado, ah, pernah utang siko, tanyolah Kuni tu, ndak pernah ke utang ke. Hah? Tak pernah tu kami utang. Turun darah tu, minum lah saketek. Jan turun darah tu, minum lah saketek. Minum, Bang. Minum, Bang. Den gas preman ko, Pak RT? Jan, jan, jan. Jan, bialah. Dah pangalaman tu tadi. Jan. Ko manga ko? Awak maambiak. Babayia se indak, aduh. Ko urang lo suruah babayia, pitih mah indak, aduh. Ndak ado maliang pacah maliang. Oi, manga karajo ko? Makan kue. Ndak buliah? Manga dia makan-makan kue. Bernard ka makan kue, makanlah. Udah, udah. Bayia ko. Salasai. Bialah minum, paiak lah ya. Ai, kue. Minum, minum. Minta peti. Yang ma? Yang ma ka, Pak RT? Peti nan tu, peti. Yang ma ko? Ah, nan putiah pakai apo? Preman ko bialah yang nak makan ko. Sahari awak. Jan, jan, Pak RT, awak pai, awak bayia, Pak RT. Awak bayia, Pak RT. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Bayia, bayia. Bayia sajo, lai. Pak RT. Ah. Yo. Ni, beko bayia ni, yo. Beko bayia ni. Aia lah, Pi. Aku ari ka magrib, gua. Berarti ka minum, minum lah, minum aia lu. Oh, aia lah pun. Urang kadai. Bara lanjo kami tu? Kopi, ya, kopi, oh. Duo kopi. Duo. Ah, anam. Tambah teh manih ciek. Oh, sambilan. Oh, kue ko lewat duo. Sabaleh. Bernard bara buah makan kue, jan baduto-duto untuak paruik ko. Ciek ko, Pak RT? Hah? Ciek. Iyo bana ciek, ndak lupo doh. Indak bara. Ciek. Ndak ciek-ciek doh, serius lah, bara. Ciek, ciek. Kalau untuak paruik ndak buliah baduto-duto doh. Ciek ko, ciek ko, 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 ciek ko. Ah, jadi bara kanai sadonyo? Kan ndak ado nan lain doh kan? Ah, anak paja baduo juo, Bang. Hah? Pak RT mambayia? Utangnyo ado lo, awak lo mambayia? Oi, kalau cayia adonyo preman ko, ko mah. Ah, sip. Ailah, kacau, Pak. Pandai kanai jo den baru. Dari ampun den preman. Dari siko dia awak ditu, di kolak, di siko awak di kolak. Kan emas. Ailah, bangkrut den ko. Alah, iyalah. Iyalah, utang tadi. Nah, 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 paiyalah. Eh, kanai lagi, nah, iyalah. Tu, baa caronyo utang ka Pak RT tadi lah? Tu kan, bialah, di kadai, kan di kadai tadi kan banyak utang. Iyo. Utang kan banyak. Nah, jadi, ko, bialah Pak RT tu bayia, pasti bayia lah, disawik kan urang kadai tadi kan. Awak nan nak bikin nak Pak RT tu lah. Kadang badan tu, ah. Ah, ruah ke itu tu. Wah, nan jaleh. Paruik kanyang, auih lapeh. Utang awak dibayia. Utang nak bayia. Ah. Ah, utang awak. Mati ko. Pak RT, manga Pak RT tu? Manga ka batuturo den? Preman tu banyak utangnyo, den lo nan mambayia. Alhamdulillah. Wah, cocok model itu, amuah tapakai den pitih dana desa ke ko. Ha, jadi macam korupsi. Aden ndak mau pitih, tapaso den bayia utangnyo tadi. Utang se, utang kopi se amuah lo 40 ribu kai. Tambah lo balanjonyo tadi. Oh, ya Allah. Ah, ya Allah. Pak RT jo bayia tadi tu? Paniang deh. Alah, Bernard, pulang deh, Bernard. Sakik kapalo den ni. Urus urusan kampuang ko. Bagageh lah saketek. Ni, ni.